Jo, dat ass de Kéiseker, dee bei eis haaptsächlech en Bewunner ass vun heckeräiche Landschaften, awer och a Parken oder oft am Rand vu Stied. De Kéiseker ass en nuetsaktiivt Déier an et ass esou, dass de Kéiseker dann nuets erwächt fir Gedéiesch ze friessen an oft och bis zu engem oder zwee Kilometer all Nuecht ka lafe fir genuch Nahrung ze fannen. Am Wanter fanne mer de Kéiseker net, wëll do hält en e richtege Wanterschlof. De Kéisek ass iwwer seng Stachelen relativ eigentlech gutt geschützt géint seng Feinden. Awer natierlech eppes wat d'Evolutioun net virgesinn huet, dat sinn den Autosverkéier mat de Pneuen. Dat heescht dofir kënnt de Kéiseker leider op eise Stroossen oft zu Doud. Eng weider Gefor ass awer zum Beispill och e Méiroboter, dee mer einfach nuets lafe loossen. De Kéiseker brauch eng heckeräich Landschaft mat vill Kraitseem, wou ebe ganz vill Gedéiesch ass. An dat ass eben de Problem, dass en eben haut an der ausgeraumtener Landschaft dat oft net méi fënnt. Also dem Kéiseker hëllefen doheem ass schonn relativ einfach, wann een e Gaart huet. Zum Beispill d'Léisst een an engem Eck e bëssen ongeméit, wou een e bëssen Äscht a Blieder leie léisst. Well de Kéiseker all Nuecht e Liewensraum ongeféier vu 8 Futtballsterraine brauch, kann een zum Beispill zwëschen zwee Noperen e klengen Gaardenduerchlaass maachen, sou dass de Liewensraum, den Territoire vum Kéiseker voll ass an en zum Beispill vum Kompostkoup vum Noper och bis an den eegene Gaart fënnt.